Сез күншығыш Пулат қошында тұрасыз. Аны Хан Мончасы деп те атайлар. Ул 13-ші ғасырның 90-шы елларында кірпіштен һәм таштан төзілген. Бұлғарының жәмәғәт мұнчасы болған. Шунысы қызықлы. Бинаның күншығыш жағында мұнчаға су кірту үшін махсус сулық жасалған. Бұл құрылмадан шыққаш, сіз оң яққа бұрынғы ядкерлер, кіші манара һәм ханнар төбесі жағына китә аласыз. Сулға бұрылсағыз, музей тыйлық идарәсе бинасына, аннары табиб йорты музейіне һәм һөнәрчелек өстәханәләренә җитеп сувенирлар сатып ала аласыз.